Da ni'n dal yn Cwpan Cymru, Sion. 7-0 yn erbyn Llanberis. Be di argraff di o heno? Ie, mae'n braf sgwrs 7 gol. Byddwn ni'n dweud llawer o'n fo'n diweddar. Felly, 7 gol hyder i fynd i fewn i gêm Corwen dy Sadwn. A wedyn, symud ymlaen wedyn i gêm Gresford yn yr ail rownd wrsos i dy Sadwn. Gêm adra, gêm anodd, ond da ni'n falch bod ni yn y gwpan. A falch bod ni'n gallu mynd â hyder i fewn i dy Sadwn on. O ddim yn dod yn hawdd heno nag Sion, achos mae Llanberis yn dîm cry yn eu cyngred nhw, so felly o gol gynnar yn andros o bwysig, ond cam sefyll gafon ni, so ni'n gorau gwychiad. Ie, ond y peth ydy ar ddim o dyd pan mae tîm yn rhoi lot o ddynion tu ôl i'r bel ac yn gwneud un anodd i chi a dim ond pas safon ydych chi'n chwarae, mae rhedag a gweithio'n gael i ddim fel maen nhw wedi gwneud heno yn anodd i chwarae'n erbyn, ond chwarae teg i'r ogia, da ni wedi torri nhw lawr yn byd yn y gêm yn diwedd ar ôl gael y gol na disallowed, ond wedyn da ni wedi sgorio a di symud ymlaen o fanna, a di dal i symud y bel yn sydyn fel wnaethon ni drafod cyn y gêm a Lucas mae'r golau wedi dod wedyn a fatha dwi'n dweud, y peth bwysig ydy bod ni'n mynd ar hyder na fewn i gêm Corwen dy Sadwn i gael 3 pwynt. Ie, dy matab di dy Sadwn pan oedd y gêm gael ei oerio. Hapus? Ie, mae'n rwystredig pan ydych chi'n mynd pythefnos heb gêm achos ydych chi'n gwneud y gwaith calad yn y cyfnod cyn dymor i gael y ffitrwydd i fyny. Felly, ia, mae'n rhaid pobl yn meddwl bod ni'n hapus i gael un ôl ar traeth. Mewn un digwydd ydyn ni, ond ar y llaw arall, da ni yn chydig yn awyddus i gadw'r hogiau fynd a bod ni'n cadw fel ar ffitrwydd i fyny. A 2 gêm o'n 4 diwrnod o'n gofyn lot allan o'r hogiau, mae gynnar ni'r garfan i allu delio fo hynna. Ifan Emlyn, mewn kit, be di newyddion am Ifan Emlyn? Ie, mae'n gres, mae Ifan wedi cael cyfnod rwystredig yn y 10 wsos dwytha. Ers i'r rannaf yn ebyn Holyhead, adra yma yn y gêm ola cyn dymor, ond wedyn, ia, mae'n ffantastig gol dod i ymarfer wsos dwytha yn llawn efo ni. Da ni'n mynd awyddus i redag yn ôl yn sydyn i'r tîm, ond na, dyn ni chydig o waith ffitrwydd eto heno, i fath y Sadwn a gwni weld lle da ni wedyn. Newyddion da felly ar ddiwedd noson dda i Port? Ie.